Tombé. Un petit chat à vendre. Regarde-moi ici. Coucou. À donner, je veux dire. Des petits chats à donner. Tiens. Viens pas. Bouge pas. Hey toi. Hey toi. Hey toi. Ah, il est sauvage. Ils sont pas habitués au monde. Ils sont habitués juste avec mon job. Moi, je suis partie 3 semaines. Là. Ah oui, ils sont pas gros. Bon ben, s'il y a des gars qui aiment ça, des chats, ou des filles qui aiment les chats, il y en a à donner.